bod chi gyd yn cadw'n iawn, a dyma fi yn ceisio creu rhywbeth newydd hefo chi, sef dod ar reidfa o'r ysgoldu i'ch cartrefi chi. Yn y fideo cyntaf yma, fydd o bosib yn gyntaf o gyfres o fideos wrth i ni drilio ma'n bosib cyfnod eitha hir o beidio mynychu reidfa yma yn y capel. Ond gobeithio bod chi'n cadw'n iawn ac y byddwch chi'n teimlo bendith yn y gwasanaethau ar y fideo ac y bydd pawb fydd yn ymuno efo ni yn teimlo bod nhw'n rhan o gynulleidfa ehangach yma yn y cylch. Dwi am gychwyn hefo darllen chydig o eiria o Salm 95. Dyuwch, canwn i'r arglwydd, ymlawen hawn yn craig ein iechawdwriaeth. Dyw'n ger ei fron ef a diolch, canwn yn llafar iddo a salmau. Canys yr arglwydd sydd ddiw mawr a brenin mawr ar yr holl ddiwiau. Gweddiwn. O ddiw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am y cyfle yma i daddoli di. Mae ddoli ar y ffurf yma'n profiad gwahanol i'r arfer. Ond diolch, er y profiad gwahanol, mae yr un fydd yn profiad ohona ti. Arglwydd byw, agos ata ni, wrth law o hyd i wrando cri. Bydd gyda ni felly drwy'n gwasanaeth. Bydd gyda phawb fydd yn ymuno ni drwy'r fideo hwn. Bydd gyda dy gynulleidfa ledled y byd sydd yn darganfod ffyrdd amgen o daddoli di, a wedi'r cyfan foder gogoniant i Iesu Grist. Amen. Yr emyn cyntaf dwi am i chi droi at y fan hanion ffydd ydy yr emyn sy'n cael ei chanu ar y dôn Hengoed, rhif 37. Mi fyddwn i'n gwrando ar meibion llywarch yn canu'r emyn yma, ond os ysgynnoch chi ganion ffydd wrth law, yna trowch i'r emyn, rhif 37, a canu hefo ni cenwch i'r arglwydd, cenwch i'r arglwydd, ior ein hymwared ni yw. A dyn beraidd hyd yn ef aberth molian tydd o ef, bendigedig o'r arglwydd ein diw. Moeswch i'r arglwydd, moeswch i'r arglwydd, moeswch o goniant anerth. O'i caeth iwed, rhoed yn rhydd fyrdd o etifeddion fydd, mawl i enw preswylydd y berth. Molwch yr arglwydd, molwch yr arglwydd, molwch yr arglwydd ei saint. Wrth yn honer dyfroedd byw gorfod edded meibion dyw, byddant hyfryd yng ngwynfyd ei braint. Dychwel i'w seion dyrfan eirif ryw ddydd, bydd llawenydd ar ei pen, ac o flaen yr orsedd wen haleliwia dragwyddol a fydd. Emyn 37. Thank you.
Gobeithio bod chi wedi mwynhau cael canu dros y parlwr. A dwi'n siŵr swn i'n cerdded stryd Llanuwchlyn swn i'n clywed canu gwych o gwmpas rŵan. Pedair wsnos i heddiw, mi fydd hi'n Sul y Pasg. Ac un o'r emyna bendigedig yna yn y marn i, ydy'r emyn 554 yn Caneuon Ffydd. Mae Caneuon Ffydd, fel ydych chi'n gwybod, wedi'i rannu wahanol adranna dan themau ac yn y blaen. A mae'r emyn yma yn yr atgyfodiad a'r esgyniad. Felly emyn y Pasg ydy hi. Diglyn lewis fi ar geiriau. Gwrandwch ar y geiriau yma, ac os ydych chi eisiau dilyn 554. Gorfoleddwn Iesu Mawr, am y dydd y torodd gwawr. Bywyd newydd aeth i ni wedi conquest Calfar i. Gorfoleddwn geidwad cu am y golau o ddifri. Hwn yw'r golau mawr ar eiddobaeth gwell i blant y ffydd. Gorfoleddwn fab ein Duw am dy rodd i ddynol ryw. Tarddodd bywyd i bob oes drwy y wyrth ar bren y groes. Gorfoleddwn llawen hawn, gwag yw'r bedd a'r nef yn llawn. Rhoddwn yno ti ein ffydd, arwr mawr y trydydd dydd. Yn grefftus iawn, mae'r emynydd yn llinall cyntaf y tri pennill cyntaf yn rhoi teitl neu enw ar Iesu. Iesu Mawr, geidwad cu, fab ein Duw. Ac erbyn y pedwerydd pennill, mae yna wahoddiad yn hytrach na teitl, sef Llawen Hawn. Felly, am y tri syl yma yn arwain at y Pasg, dwi'n mynd i edrach ar y tri teitl gwahanol. Ac yna'r syl y Pasg, nawn ni ymatab i'r gwahoddiad i ymuno fo'n gilydd yn llawen mewn gwasanaeth. Felly, heddiw, gorfoleddwn Iesu Mawr. Fel darlleniad, dwi'n troi i Efengyl Ioan, pennod 4, a dyma i chi hanes Iesu hefo'r wraig o Samaria. Pan ddeallodd Iesu fod y Phariseaid wedi clywed ei fod ef yn ennill ac yn bedyddio mwy o ddisgyblion nag Ioan, er nad Iesu ei hun ond i ddisgyblion fyddai'n bedyddio. Gadawodd Judea ac aeth yn ôl i Galilea. Ac yr oedd yn rhaid iddo fynd drwy Samaria. Felly daeth i dref yn Samaria o'r enw Sychar, yn agos i'r darn tir a roddodd Jacob i'w fab Joseph. Yno yr oedd ffynon Jacob, a chan fod Iesu wedi blino ar ôl ei daith, ei steddodd i lawr wrth y ffynon. Yr oedd hi tu a hanner dydd. Dyma wraig o Samaria yn dod yno i dynnu dŵr. Meddai Iesu wrthi, rhoi mi beth i'w yfed. Yr oedd ei ddisgyblion wedi mynd i'r dref i brynu bwyd. A dyma'r wraig o Samaria yn dweud wrtho, sut yw ti a thithau'n iddew yn gofyn am rywbeth i'w yfed gen i fi, a minna'n wraig o wraig o Samaria. Wrth gwrs, ni bydd yr iddewon yn rhannu'r un llestri ar Samariad. A tebodd Iesu, pe bai ti'n gwybod beth yw'r rhodd Duw, a phwy sy'n gofyn i ti'r rhoi mi beth yw yfed, ti fyddai wedi gofyn iddo ef, a byddai ef wedi rhoi i ti ddŵr bywiol. Syr, meddai'r wraig wrtho, nid oes gennych dim i dynnu dŵr, ac mae'r pydew yn ddwfn. O ble felly mae gennych y dŵr bywiol yma? A wyt ti'n fwy na Jacob ein tad ni, a rhoddodd y pydew i ni, ac a yfodd ohono, ef ei hun a'i feibio na'i anifeiliaid. A tebodd Iesu hi, bydd pawb sy'n yfed o'r dŵr hwn yn profi syched eto. Ond, pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr ar oedd a fi iddo, ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr ar oedd a fi iddo yn troi yn ffynon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio i fywyd tragwyddol. Syr, meddai'r rhaid wrtho,
Rho'r dŵr hwn i mi, i'm cadw'r rhag sychedu a dal i ddod yma i dynnu'r dŵr. Dywedodd Iesu wrthi, dos adraf, galw dŵr a thyrd yn ôl yma. Nid oes gennu fŵr, atebodd y wraig. Meddai Iesu wrthi, dywedai eist yn gywir wrth ddweud nad oes gennu dŵr. Oherwydd fe gefais bimp o wir ac nid gŵr i ti wrth un sydd gennu tynawr. Yr oedd wedi dweud y gwir am hyn. Syr, meddai'r wraig wrtho, rwy'n gweld dy fod ti'n broffwyd. Yr oedd ein hynafiaid yn addoli ar y mynydd hwn, ond yr ydy chwir i ddewon yn dweud mae yn Jerusalem y mae'r man lle dylid addoli. Cred fi wraig, meddai Iesu wrthi. Y mae amser yn dod pan na fyddwch yn addoli'r tad, nac ar y mynydd hwn, nac yn Jerusalem. Yr ydy chwir Samariad yn addoli heb wybod beth yr ydych yn ei addoli. Yr ydym ni'n gwybod beth yr ydym yn ei addoli. Oherwydd, oddi wrth yr ei ddewon y mae echawdwriaeth yn dod. Ond y mae amser yn dod, yn wir, y mae yma eisoes, pan fydd y gwir addolwyr yn addoli'r tad mewn ysbryd a gwirionedd. Oherwydd rhaid felly mae'r tad yn ei ceisio i fod yn addolwyr iddo. Ysbryd yw Duw, a rhaid yw addolwyr ef addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Meddai'r wraig wrtho, mi wn fod y Mesia, ystyr hyn yw Crist, yn dod. Pa ddaw ef, bydd yn mynegi ni bob peth. A dywedodd Iesu wrthi, my fi yw, sef yr un sy'n siarad â thi. Hanas cyfarwydd i chi yn bendant. Dwi am rannu amball i ffaith neu sylw i chi am y darlleniad gyntaf. Iesu yn mynd drwy Samaria. Mae ar y ffordd tua Galilea, mae wedi bod yn Judea. Dwy ran o'r wlad a mae'n gorfod croesi Samaria i fynd o un i'r llall. Mae'n dipyn o daith a mae o'n penderfynu pan mae'n Samaria fod eisiau seibiant. Mae o'n flinedig. A mae mewn lle o'r enw Sychar, lle o Ffynon Jacob, lle cyfarwydd iawn i'r bobl, pwysig iawn yn i'w hanes nhw a'i traddodiad. A tra mae o'n anon cael 5 munud, mae o'n dechrau siarad efo'r wraig, gwraig o'r ardal. Iesu yma'n dechrau gwthio'r ffiniau. Torri tir newydd. Gwthio'r ffiniau cymdeithasol, so ydych chi'n fod i siarad efo Samaria, a torri disgwyliadau crefyddol. So ydych chi'n siarad efo rhain oherwydd pwy ydda nhw. So ydych nhw ddim yn ei ddewon fel y gweddill fel petai. Ond dyma o yn siarad â hi. Yn ei siarad â hi ar yw thyr hi. Yn yw chyfarfod hi yn yw hadra hi. Iesu yw chyfarfod hi lle oedd hi'n gyffyrddus. Yna mae'r gwahaniaeth rhwngddyn nhw'n cael ei amlygu. Mae Iesu'n gofyn am dipyn o ddŵr i'w yfad. A'r wraig sylwch chi sy'n tynnu sylw at y gwahaniaeth, dim Iesu. Pwy yw ti i ofyn i mi? Mae hi'n gwybod na ddylia fod o fel Iddew yn gofyn wrth i hi am ddŵr. Gan Iesu yr Iddew ddyla'r broblem fod, ond hi sydd yn tynnu sylw. Yn yr ateb, mae Iesu'n cyfeirio at ddŵr bywiol. A dyn ni'n gweld yn syth rhyw ddeheuad yn y wraig i gael o'r dŵr bywiol yma. Mae diod o ddŵr ffres yn torri sychad, mae o'n cynnal, mae o'n medru adfywio rhywun pan yn sychedig. Dwi'n cofio, mi oedd gen nain chwaer ond wedi treulio nifer o'r mlynyddoedd, mi oedd dyfyn ar dir ffarm ni adra. A dim ond dŵr ffynon. Mi smudodd fi pan oedd hi'n hun i fyw mewn bynglon ganol pentra, fwy cyfleus. Ond un peth oedd yn od, oedd hi'n dal i fynd yno reit aml, i yfad dŵr o'r ffynon. I dadlio, di dŵr tap ddim yn ei fath. Diom yn ei fath. Oedd hi'n dadla fod dŵr y ffynon yn torri sychad yn well.
Rwan, efallai mae'r un o'ch chi yn cofio dŵr ffynon. Mae pobl cynllwyd dal i wybod beth i dŵr ffynon. Yn dadla fod o'n mwy ffres, yn byw hair i wyn ymwell efallai. Wel, mae'r wraig yma wedi cael cynnig da, cael triol dŵr bywiol. Wrth gwrs, dim dŵr sy'n rhedeg oedd Iesu Grist yn sôn amdano fo. Yr ysbryd glân oedd yn ei wolwg o. Yr ysbryd glân fel ffynon sy'n iawn yn cynnal yn ysbrydol, yn adfywio yn ysbrydol ac yn arwain ymlaen. Yna, erbyn adnod 21 i 24, mae yn trafod wedi gwir addoliad. Hanfod gwir addoliad, meddwl fo, ydy'n bod ni'n addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Mi fydda yna entradau'r salwm yn y llyfr Methodistiaid Calfinaidd, yr hen lyfr. Dyfod yma'r awr ac yn awr mae pan addolo'r gwir addolwyr y tad mewn ysbryd a gwirionedd. Di honno mae'n canion ffyr, ond mae hi'n na dyfyniad o'r hanes yma. Dyna di addoliad go iawn. Dyw am i ni addoli mewn ysbryd ac o wirionedd calon. A pan fyddwn ni'n gwneud hynny, fel mae'n deud wrth y wraig, yn derbyn y gwasanaeth ac yn bendithio'r addolwyr. Bendithio drwy fod yno. Erbyn diwad yr hanes, a'r cyfnod yma mae Iesu a'r wraig yn ei drilio hefo'i gilydd, mae hi'n dechrau dod i wybod pwy ydi Iesu. Hynny ydy, mae'n ama pwy ydi o. Mae hi'n dechrau sôn am y Mesia. Ac wrth gwrs, mae Iesu'n cadarnhau mae fo ydi'r Mesia. Wrth edrach ar yr hanes yna, felly, fyswn i'n dadla bod ni'n gweld dipyn golew o fawredd person Iesu. Dyma i ni arglwydd yn i'w fawredd sy'n yn galluogi ni gyd lle bynnag ydyn ni'n gorfforol neu'n ysbrydol yn cynnig rhodd o'r ysbryd glân i ni, i'n cynnal ni a'n hadfywio ni ar daith bwyd, yn ym cyfarfod ni yn yr union man ydyn ni ac yn ymbendithio ni na drwy'w bresenoldeb wrth i ni waddal o a'i addoli o mewn ysbryd a gwirionedd. Fel o'n i'n deitha chi ar y cychwyn, mae hyn yn brofiad hollol wahanol i mi. Yn brofiad od os rhywbeth, ond yn brofiad bendithiol iawn hefyd. Mae yna nisgwyl i chi i gyd gorfod gwrando arna fi o'ch tŷ yn ista'r gyffyrddus ar y soffa mae'n debyg yn gwylio hwn ar sgrin. Ond gadwch chi'n ddiolch, dim bwys lle ydych chi'n heddiw, bod ni'n gallu addoli hefo'n gilydd. Fod Iesu Grist yn eich cyfarfod chi a fina, lle bynnag ydyn ni'n gwrando ar hwn. Ar yn patch ni'n hunan fel petai. Dyna i chi fawredd person Iesu. Fod o hefo ni gyd o un ohono ni, lle bynnag ydyn ni yn gorfforol ac yn ysbrydol. Diolch fod o'n cynnig rhywbeth arbennig i ni, sef yr ysbryd glân. Distewch cas mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Efallai bod chi'n teimlo dipyn yn ynysig, efallai hyn oedd yn unig. Ond drwy'r ysbryd, mae Iesu hefo ni. Dyna fawredd person Iesu. A hyd yn oed os ydy'r addoli yma'n wahanol i beth a'n iddi arfer, mae o dal yn addoliad, oherwydd mae'r Iesu yn ymbendithio ni gyd drwy'w bresenoldeb wrth i ni blygu hefo'n gilydd yn ym cartrefi i'w addolio mewn ysbryd cywir a gwirionedd. Yn ystod y cyfnod anodd a heriol yma, gobeithio fod ni'n profi bendith newydd hefo'n gilydd yn y ffordd wahanol yma o ddoli, ac y byddwn yn dod i adnabod mawredd Iesu o'r newydd, ac uno yn yr emyn i ddweud, hynod fawr yw y nawr, brenin ef a deuar lawr.
Rwan, da ni'n mynd i gael gweddi, a dwi'n mynd i ddefnyddio rhan o'r gweddi yma undeb annibynwyr Cymraeg wedi baratoi ar gyfer y cyfnod anodd yma. Ac ar y diwedd, mi fyddai'n eich gwadd chi i gydadrodd gweddi'r arglwydd hefo fi i gloi y gweddi, felly glis gnowch yn gweddiwn. O ddim yn tad a thad i'n harglwydd Iesu Gris. Da ni'n diolch i ti'n bod ni wedi cael addoli hefo'n gilydd. Er yn bod ni'n ynysig ar un wedd, ar y llaw arall, yr ydyn ni'n un teulu yn enw Iesu Grist. Diolch dy fod ti drwy'n rhwydfa wedi amlygu dy hun i fod gyda ni. Yr wyt ti'n ddiw mawr, tu hwn ti'n deall ni mor aml, ac eto o dad yn ddiw agos ata ni. Yma dy fawredd yn yn rhyfeddu ni, yma dy osrwydd di yn yn cysuro ni. Tyd atom ni o greu'r pob goleuni, tro di ei nos yn ddydd. Goleuan byd ni o dad, siarad â ni, cynnal ni, a nyrtha ni, wrth i ni bwyso arna ti pob dydd. Diolch i ti am hanes o wraig o Samaria, sydd yn ein hatgoffa ni dy fod ti gyda ni, yn ein cyfarfod ni hyd yn oed ar ymhelwydydd. Dy fod ti'n cynnig nerth, cynhaliaeth, cysur a gobaith i ni. Ond i ni gredu'n Iesu Grist. A dy fod ti'n ymbendithio ni gyda dy bresenoldeb. Yn ystod y cyfnod heriol yma, o boeni ac o bryderu, o ama a hydnod o fod ofn, o wylio'r newyddion, o hunan ynysu, bydd gyda ni. Dduw iechyd a gobaith, yn Iesu Grist yr wyt ti wedi afo cyfarfod â ni, yng nghanol ein pryderon a'n pwyna. Edrych arno ni mewn sigaredd wrth i ni wynebu bygythiad y coronafeirws. Gweddiwn dros bawb sydd wedi'w heffeithio gan y feirws sydd yma. I'r rhai sydd wedi'w heintio, pronerth i wymladd, a byddai dynnu'n tad ennill cryfder a gechyd. I'r tyluodd sy'n gofidio am ddioddefwyr, progysur a gobaith. I'r rhai sy'n fregus neu sy'n teimlo mewn perygl, tawelau hofn a'u pryder. Gweddiwn dros bob un sy'n gweithio i ddelio'r firws a'i effeithiau. Diolchwn am feddygon, nyrsys, gofalwyr a gweithwyr iechyd ac am eu gofal eu trosturi. Cadw hwy'n ddiogel ac yn iach. Diolchwn am wyddonwyr ac ymchwilwyr meddygol a phob un sy'n gweithio'n ddyfal i ddarganfod brechlyn i atal y firws. Goleuau meddyliau, arhoi iddynt y doethineb a'r ddealltwriaeth i lwyddo. Nefol dad, dyn ni yn cyflwyno i ti heddiw i'n cyd-aelodau yma'r Llanuwchlyn a'r ofalaeth fro. Dyn ni hefyd yn gweddio dros yn gwlad a'n byd. Gyda'r coronafirws yn hawlio'r prif benawdau, arwain i gofio am bawb sydd am len y gweddiau ni. Yr rhai sydd yn byw mewn newyn a sychdwr, yr rhai sydd dan gysgod rhyfal a therfysg, yr rhai sydd yn crwydro'n byd ni heb eilwyd na chatra, yr rhai sydd yn cysgu ar y strydoedd heb na chyfaill na chysur. Cofia'r byd o feddyg da a'i flinderau. Da ni'n dal i weddio dros yn cyd-aelodau sydd yn gaeth i'w cartrefi beth bynnag oherwydd amgylchiadau. Bydd gyda ni o dad a gwranda'n gweddiau ni. Yn cynnwys yr eitawel, dyn ni'n cyflwyno i ti heddiw a pob dydd.
wrth i ni'w cyflwyno nhw mewn ysbryd a gwirionedd, ac yn enw Iesu Gris, am dysgodd i ni ddweud gyda'n gilydd, ein tad, y rhwnwyt yn y nebwyth, sancteiliad enw, deled y deyrnas, gwneled ewyllus, megis yn y ne, felly ar y ddiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni'n dyledion, fel yma ddiwn unau i'n dyledwyr, ac na carwai ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni'r rhag drwg, can ysdeud o ti o'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau y gwasanaeth yma, profi bendith, er bod yr dechnoleg yn gorfod dod â fo i'ch cartra chi, bod o'n beth gwbl wahanol. Yn gobeithio bod chi wedi cael bendith a bydd o ymuno. Cyn i ni gael yr emyn ola, dwi'n mynd i rannu chydig bach o gohoeddiadau perthnasol i chi. I'r rhai gyda chi fydd yn gorfod hunan ynysu am gyfnod, mae yna fwriad gan rai o bobl ifanc yr ardal i gynorthwyo efo siopa, pecynnau bwyd, nôl presgripsiwn a rhywbethau felly. Rwan, mi gowch chi wybodaeth drwch drws. Manteisiwch arno os ydych chi eisiau, ni fel gofalaeth, mi awn cydweithrediad hefo grwpiau eraill yn y gymuned fydd yn gofalu am hyn. Felly, da chi defnyddiwch y gwasanaeth dyn ni'n ei gynnig i chi. Peidiwch â bod on. Os ydych chi eisiau rhywbeth rhyw dro, cysylltwch efo fi. Ydych chi'n gwybod yn ei ffoni 5-4-7-7-7 neu efo un o'r swyddogion, a mi wnawn ni bob dim fedrwn ni i'ch helpu chi. Dwi'n siŵr bod ni'n anfon yn cofion at bawb sy'n gorfod aros adra, bod oherwydd y feirws neu fel arall, dyn ni dal i gofio mam ac aelodau mewn cartrefi gofal, nyrsio a sy'n derbyn gofal adra hefyd. Dyn ni'n anfon y cofion atach chi i gyd. Gobeithio y bydd law yn llaw yn eich cyrraedd chi yn ystod y dyddiau nesaf. Hyd y gwyddo ni, mi fyddwn ni'n gallu wargraffu o, a dyn ni yn dibynnu ar y dosbarthwyr hefyd. Felly edrychwch allan a mi fynd â dipyn o wybodaeth yn hwnnw hefyd. Dyna chi chydig o gohoeddiadau chi. Felly trowch i'ch llyfr ymyna a mi wnawn ni wrando a cyd ganu hefo cymanfa ganu Caer Dydd ar gyfer yr emyn ola. Emyn 323. 323. Dyma emyn sydd yn sôn am Mawredd Crist. Mawredd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar galfaria, mawr yn meiddi angau hun. Hynod fawr yw y nawr, brenni nef a deiar lawr. Mawr yn Iesu yn yr arfaith, mawr yn y cyfamod hedd, mawr yn ethlem a chalwaria, mawr yn dod i lan o'r bedd. Mawr iawn fydd ef i'w ddydd pan ddatgyddi'r pethau cydd. Mawr yw Iesu yn ei berson, mawr fel Duw a mawr fel dyn. Mawr ei degwch a'i holgarwch gwyn a gwleidog teg i lun. Mawr yw ef yn y nef ar ei orsedd gadarn gref. Pan oedden ni mewn cymanwaith canu'n Sir Fôn ysdalwm, yr her o tra'n ei chanu hi oedd gweld faint o weithiodd y gair mawr yn ymddangos. Felly wrth i chi ganu fo criw Caerdydd, cyfrwch faint o weithiau fyddwch chi'n canu am Fawredd Crist. 323. Thank you.
os ddaru chi gyfri, dwi'n meddwl mod i'n iawn na 15 o weithiau mae'r gair mawr yna. Gwch chi'n hywiro fi os dwi'n anghywir. Ond gadwch chi ni orffan y gwasanaeth a mi wnawn ni gyd adrodd y gras hefo'n gilydd. Gras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fy gyda chwi oll, yn awr a hyd byth. Amen.